kuruya, i ko i ye kuu le ke. Bari i maŋ kuu ke. Ala lafita meŋ ke la, wo le keta. وما تشاءون إلا أن يشاء الله. Hani i lafita meŋ na, niŋ Ala maŋ lafi i ye lafi a la, i buka lafi a la. Woto meŋ mu tooɲaa ti wo leŋ. سبحانه إذا قضى أمرا فإنما يقول له كن فيكون. Meŋ diyaata Ala ye, a ka wo le ke. Woto niŋ wo keta, Ala naata kendoolu la kendeyaa faramansayandi. Kaatu ŋaniyoo be jee le. Ala ka moolu test le. Niŋ jaraboo naata doroŋ, tentendiroo le, kesendiroo le. Mennu keta kendoo ti, Ala ye i tandi. Meŋ daajikoo kuruyaata, Ala ye i waaɲaari. Woto niŋ wo kuwo keta a timmata, n ko n naata tenturoolu la. Jaayoo, moo maŋ kumandi de. Nte le ko Busumbala constituency ko i kana Modou Sabally le kontoŋ. N ko chairman hani de. Moo bee le denta Modou Sabally la. Bari Busumbala constituency le taa mu Modou Sabally ti. Ali ye meŋ ke n kooma. Ali ye meŋ ke n kooma. Ali ye sinfaalu meŋ taa. Ali ye naafuloo meŋ bondi. Ali ye duwaalu meŋ ke. Fo n faŋo baariŋ musoo ŋa a moyi a collapse-ta duwaa dulaa, Awa Tambedou. Ŋa a bee kalamuta le. Woto nte le ɲanta naa la Busumbala constituency, ka naa Busumbala constituency tentu ka i jayi, a maŋ jari alitolu ye wuli kotenke pour ka naa futa n ye, wo le n sama naŋ jaŋ. Woto niŋ n naata wo la, waatoo be deseriŋ ɲaa wo ɲaa, kaatu appointment le be n bulu saayiŋ saayiŋ, aduŋ ŋa a loŋ wolu be n je kaŋ ne. A loŋ ne ko ŋa appointment fail le. Bari kabiriŋ Jaliko ŋa maayikoo dii a la. Ŋa a dii a la le. Kaatu ntolu, we are a cultured people. Ntolu ŋa n na yaa loŋ ne. Alhaji Mbemba Tambedou le be siiriŋ jaŋ. Bankoo la culture la ambassador leŋ. Haa. Ŋa jaloo la ɲantoo dii a la. A ye kuu ke meŋ ye a loŋ ko, n te kuma fo la jaŋ meŋ be wo kaŋ, kaatu a ye kiilaa le too fo, a ye kiilaa jamuŋ, a ye Ala tentu. A ye wo ke mintoo le, Lamin Bojang Kunda, Almaami Kunda, Alhaji Kawsu Bojang, taala Ala ma, Ala suwo kono a ye a ke wo le to. Wala Ala, Uncle Keba, n ko i ye kuwolu timmata le saayiŋ. Haa. Kuu doo te laa la noo wo kaŋ, fo ka Ala tentu, ka kiilaa jayi, ka sababoolu tentu. Haa, kaatu Ala buka jii naŋ. A ka sababoolu le taa. Woto niŋ i maŋ sababoolu tentu, i te Ala tentu la. Wo le a naata tenturoo la. Busumbala constituency bee nak, Ala ye a karafa ite le ma. Députéo bi jaŋ ne, bari ite le mu constituency la ɲaatonkoo ti patiyoo la karoo la. Aduŋ ɲiŋ patiyoo, Alhaji Ousainou ka a fo ɲaameŋ, n na executive, wo le mu mansakundaa ti. Haa. UDP la executive, wo le be bankoo taamandi kaŋ. Deputy IG, niŋ i pareeta, i se n kumandi ŋa taa wo fanaŋ seneyandi PIU. Bii n be a fo la n na musoo ye, n ko ali la ɲiŋ fintiriwundiŋo nte bata n na wirdoolu talaata, a ko n kana a fo kotenke. Wallahi n na wirdoolu lafaata jee le. I ko i ye totoo bula koloŋ kono. Muŋ ne ite ye wo toora le baŋ? I ko i ye Modou Sabally kiidendi. Tasabayoo be a bulu, Alkuraanoo be a bulu. Allahu akbar. ألا بذكر الله تطمئن القلوب. I maŋ nte toora. Ala be meŋ ke la, a lafita wo le ke la, a keta, itolu waaɲaarita i la daajika kuruŋo la, i la konnanteeyaa la, i la haasidiyaa. Bari chairman ye wo le fo kaaɲi. I ko meŋ keta kiilaa la, خير خلق الله كله. Nte maŋ qualify ka wo la samatoo muta. Wo keta wo la, a sonta, a sabarita. Sako Modou Sabally. Nte mu taaliboolu ti, a ye a fo ɲaameŋ. Ɲiŋ suwo kono jaŋ, n buloo safeta wo le to. Woto ntolu be Ala le tentu la, ŋa sababoolu jayi. Honorable Mohamed Kante, ŋa ɲoo je le, a futata n ma le fo n be sorondiŋ daameŋ. Haa, a futata n ma le, meŋ keta wo to, Ala ye a loŋ ne. Bari ŋa meŋ fo doroŋ, Ala ka seneyandiroo le ke doroŋ pour ntolu se ke seedoolu ti. Wo dammaa le. Haa, kuu doo ti jee, kaatu Ala maŋ koronto. Firawuna ye dinkee jelu le kana teyi Bani Israel kono? Meŋ ɲanta a bondi la, Ala ka wo baamaayo ke ɲaadii? A fayi baa kono. A taata mintoo? Firawuna la palee to. Firawuna faŋo le ye wo kuluu fo a pare, wo le ye a la mansayaa kasaara. Wo le ye a tinna i ko i be feeroo le la. Ala be feeroo la. ومكروا ومكر الله والله خير الماكرين. ومكروا مكرا ومكرنا مكرا وهم لا يشعرون. Keba Kintala, a la feeroo semboo warata le de. Wo le ye a tinna doolu sunuta faŋ kabiriŋ i ye n bula. I ko i ɲanta n tu la le jee le fo January 5th. Niŋ wo keta nuŋ kuu si a tii loŋ. Bari Ala le lafita Gambia la, n na alifaalu la duwaa jaabita, m maŋ lafi n dammaalu ye seɲoo la. Honorable councillors, Ture Kundankoo bi jaŋ, Tilibonkoo bi jaŋ. Ŋa a moyi mbuuroo faamata domo la kabiriŋ i ye nte muta. Woto ŋa ali tentu, Aunty Nogoy Njie, n na tenturoo, n na jayiroo, i si a futandi a ma. Ŋa meŋ ŋaniya wo le, n faŋo ye taa futa a ma. N naata constituency la, bari nte niŋ Honorable Kante, n be futa la Honorable Aunty Nogoy ma le, ka a tentu ka a jayi. N faamaa Honorable Bemba Tambadou, a la taroo jaŋ a ye n seewoo baake, because bii, a ka munta ko Sambu Jammaroo le be siiriŋ jaŋ, a ka munta ko Lam Fatu wo le be siiriŋ jaŋ, a ka munta ko Babu Sarr le be siiriŋ jaŋ, a ka munta ko Alhaji Kawsu Bojang, The late Malamin Bojang Sate wo alkaaloo, a ka munta wolu bee le be siiriŋ jaŋ bii. Tumoo la meŋ ye a loŋ ko duniyaa bee ko Modou Sabally, Modou Sabally muruta naŋ Kombo Lamin Bojang Kunda ka naa tenturoo dii aniŋ jayiroo, Ala kuwo ye sewo baake. M be a tentu la, m be a jayi la, m be family bee tentu la, Lamin kaabiiloolu, ŋa i bee tentu, ŋa i jayi. Chairman Scan, n faŋo la keebaa, ŋa i tentu, ŋa i jayi, n sewoota baake. Busumbala constituency, niŋ kuu be ke la Gambia, fo a taamanseeroo si bo jaŋ. The time is ripe for change. This country is ready for change right now. Nte le ye a fo. Aduŋ Adama Barrow ye a wula naa kijoo ye a fara, a ye kuu ke meŋ ye a loŋ ko luwaa faŋo maŋ soŋ a la. Kono ɲiŋ tumoo, ɲiŋ bankoo bee la jikoo, His Excellency the Honorable Lawyer Alhaji Ousainou Numukunda Darboe, borom red carpet yi. M be siiriŋ dinkiraa le to Essau. Ɲiŋ falindiroo meŋ tambita nuŋ, kabiriŋ a foɲoo bi naa fee la, a feeta wo le to. I ye i maajee le, i tambita, i taata Fass Njaga Coy. Luŋo meŋ i ye Ousainou ye laa, a ye kaluwaa ke Fass Njaga Coy, wo le neŋ bankoo falinta, meŋ tuta jee, wo bee keta yaamari sindoo dammaa le. Adama Barrow ye hakiloo tu de. Woli mamariŋo niŋ wo le be ɲoo, Alhaji Ousainou Darboe, kaatu ŋa a loŋ i maŋ tara nte nooma. I be meŋ nooma ŋa a loŋ, bari i te futa la a ma, i niŋ ntolu le be a ke la saayiŋ. Nte niŋ Mohamed Kante, ntolu le be ɲaatiliŋ ne la. Kaatu Alhaji Ousainou ye i wuluu ɲaameŋ, Adama Barrow, a ye Mohamed Kante wuluu wo le ɲaama, a ye Modou Sabally wuluu wo le ɲaama. Mohamed Kante ye i kanandi i jawoolu la, waati a be koleyaariŋ. Mennu lafita i kasaara la, bii niŋ wolu le ka sii, ali ka Mohamed Kante toora. Kabiriŋ ali ye a siti wo fanaŋ muŋ ne keta a la? Ali ye a bayi polisiyaa la, Ala ye a ke dipitewo ti. Hadamadiŋo, i si soŋ Ala la luwo ma doroŋ. Allah subhanahu wa ta'ala, ate dammaa le ye semboo soto. Wo le ye a tinna ko, meŋ mu tooɲaa ti, wo le mu kun-fa-yakun to. Ba Sonko, m be i kontoŋ na, m be i tentu la, m be i jayi la. I si n uncle kontoŋ ɲe, ŋa a loŋ bulumutoo leŋ, aniŋ Busumbala bee, Docteur Jawne fanaŋ bi jaŋ. Nte moo bee too fo la noo, ali si ali hakee boyindi n ɲe, kaatu appointmentoo ɲiŋ a siita le, Lamin biroo to siilaa, n faŋo la meeroo, Aunty Jora. Ŋa ali tentu, ali niŋ musu kafoo moolu bee, Aunty Ndey Seen ɲolu bi jaŋ ne, Fatmata Drame, moolu fele i bi naa kaŋ hani saayiŋ. Niŋ ali Kaaba tambita ɲiŋ na, DIG Sow bi naa jaŋ ne, kaatu Barrow Modou Sabally be daa wo daa, Mohamed Kante be jee, a faŋo la keebaa, Alhaji Keebaa Kinte be jee, Barrow be daa, a maŋ tara comfortable riŋ de. Woto, chairman, Landing Kinti Ba ka meŋ fo, a ko ali tentu meŋ be n sondomoo to. N te a fo la noo. Bari n si tenturoo ke, ŋa jayiroo ke, ŋa yanfoo daaniŋ moolu ma mennu ye a loŋ ko n maŋ i too fo noo. Bari n ko, moolu le ka naa Modou Sabally kontoŋ, ka naa Modou Sabally tentu. Ala baraka, ala baraka, ala baraka, ala baraka. Amin, amin, amin. Ala baraka, ala baraka, ala baraka. Ala baraka. Ala baraka, ala baraka, ala baraka. Chairman. Ali sii, ali sii, ali sii, ali ye i lamoyi. Ali sii, ali sii. Chairman. Alhaji Ousainou UDP. Fo n si a fanaŋ kontoŋ, a niŋ a baamaa Aunty Ndey Seen. Ba chairman, kaccaalu be continue la le, inshallah, fo ŋa a fo ɲaameŋ Aunty Nogoy, m be futa la wo ɲaama le. Bari ite faŋo, on behalf of the entire Busumbala constituency, ŋa i sasu wo la, ka Gambia bee tentu ka i jayi, ka diaspora bee tentu ka i jayi, ka diina buŋolu kontoŋ. Christian Council, Supreme Islamic Council, Rawdatul Majalis, i si i kontoŋ n ɲe, i ye i tentu n ɲe, i ye i jayi n ɲe. Bankoo majlisi buŋo bee le ye Alkuran kaamiloo jindi, i ye Yaasin karaŋ, i ye duwaalu ke, i ye sadaa bo puru Modou Sabally ye kana. Woto Rawdatul Majalis aniŋ bankoo majlisi buŋolu bee, m be i kontoŋ na, m be i tentu la, m be i jayi la. Alfaa kendoolu mennu be jaŋ politikoo la siloo la, diinoo la siloo la, itolu le mu bankoo la tawuŋo ti. Wo alfaalu, His Excellency Alhaji Ousainou Darboe be wo kono le, Aji Yam Seka, Aji Yamu Ndaw Yabo, n faŋo la national president meŋ ye a loŋ ko. Aji Yamu Ndaw Yabo, UDP la national president, meŋ ye a loŋ ko a be n na constituency faŋo le to, aniŋ alfaa tuumaalu bee, Alhaji Mbemba Tambadou ɲolu. N si duwaa ɲinnu ye, fo Ala si meŋ dii n ɲaato, siimaayaa kono, jaata kendeyaa, harijee firiŋo, kiilaa horomoo to, sallallahu alayhi wa sallam. Ala baraka.